Merhaba arkadaşlar, bugün derede balık tutmaya gidiyorum. Bana eşlik eder misiniz? Olta takımlarım yanımda. Bol bol balık tutalım. Oltayı dereye atıyorum. Merhaba ördekler ve kazlar. İşte yakaladım. Harika bir balık. Bir daha sepetim doluyor. Artık tamam. Balıkları ve oltaları yerleştirelim. Dönüşe geçiyoruz. Eve gidiyoruz. Bugünkü balık maceramız bitti arkadaşlar. Hoşça kalın.